Pen mate, Rome laikhak series kipan ding hi hang ci-a kong gen, tuni panin ah kipan ding hi a, ni thupi lo buangah, ni thupi lo buangah, Rome laikhak pana mun dangah, Lai Siangtho mun dangah kitai lo ding hi cih maw. Nipi ni sima a tang a tanga sut ngekngek ding, Rome laikhak buppi sut ngekngek ding hi hang. Inah sia pawlkhat tenah Mangkangte bangin amau a sut tak uh cianginah a tawm pen kum 2 bang sawt hi maw. Kum 2 bang sawt hi. Tua ahih manin ei bang ciang sawt ding kithei lo maw. Inah tua ahih maninah, tuni inah Rome a lian 1 a neu 1 paninah 7na sung i sut dinga, homework i kipiak zong a sim khin, a bawl khin dinginah kilamen a, i bawl nai kei leh zong mailamah bawlto ni inla, gentehna banginah in advance inah i simkholh nop leh mate, Rome bup sung zong na sim lel leu cin, Rome bup sung zong na sim lel leu cin. Ahi zonginah ken, Lai Siangtho sim ding, i kala i sim ding pen, Rome a lian 1 cih danna kong gelh a, tua pen a tawm pen kal khat a thum vei sim ding hi cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. In advance inah, Rome bup a sim nuam i om leh zong kisim thei lua hi cih tua hong gen nuam ing. Inah tuni inah kikupkhop ding Topa kammal simna Rome a lian 1 a neu 1 paninah 7na hong sim ning in, tua ciang Topa tungah ki-apna nei inah Topa kammal sungah lut ding hi hang. Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi Jesu Khrih sila keimah Paul in lai kong khak hi. Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung ci le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang misite lak panin vangliatna tawh a thawhsakkikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun Khrih hangin sawltak nasepsep theih nading hamphatna thu Pasian in Khrih nasep nadingin kote a hong pia hi. Pasian sapna zain Jesu Khrist tawh a kipawl Rome khua a om note khempeuh zong tua minam sungah a kihel na hi uh hi. Tua ahih manin Pasian in hong it a, ama mi dingin a hong sap no Rome khua a om Khristiante khempeuh tungah lai kong khak hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Thungen ni. Inah Pasian, hehpihna Topa, lungdam ung ei. Tuni biakpiaknate ah tu ciang nong ompih, nong kithuahpih a, tu ciang nong gualzawhpihnate ah lungdam kong ko hi. Pa Pasian aw, tu-inah Topa na kammal nungta in gamtang in na humopsa ahih mah bangin, Pa Pasian aw, kei na tapa inah, Pa Pasian, tu-in Topa Pasian, Rome a lian 1 a neu 1 panin 7na sung, aw Topa, genin pulakin tangko ding ka hih manin, hong genpih, hong pulakpih, hong tangkopih, hong dinpih, hong ompih inla, Pa Pasian aw, hih sungah na kha ante tawh ko na tate mimal kim nong vak ding ucin Topa nang tawh kong ngen uh hi. Hih sungah om na kha an ko na tate hong nesak inla, hih mun panin ka ciah tak uh ciangin kha gilvahsan, nangmah hopihna awte zasa in, nangmah tawh kikhawlsan, nangmah tawh kinaihsan, en lam nong zotsak ding ucin Topa nang tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, a cintakna na het loin, hoihna na het lo ka hih manin, Pa Pasian aw, nang i hehpihna le itna le nong teelna hangin, Topa Pasian, na tate mai-ah a ding thei ka hih manin, Topa, kei i hatna, kei hihna om lo ahih manin, nang i hatna, nang hehpihna hong lak inla, hih munah nangmah man hong kigenin, nangmah mah hong kipulakin, nangmah mah inah Topa na thu ko na tate hong hilh ding lunggulhin, hih thu teng khempeuh muan dang suan dang nei lo inah, ko Honpa uh Jesu Khrist min suangin kong ngen, kong thum a vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. A background ci ding hi a, a nungthu themcik khat gen masa ni inla. Hih Rom laikhak pen Paul in ah Corinth khua panin ah AD 57 kim pawl in ah a gelh hi-in, tua a gelh Topa kammal pen ama ii ut thu tawh a gelh mawkmawk hi loin, Lai Siangtho sungah Topa kammal in Pasian humop ci ahih manin, Kha Siangtho ii lahna, Kha Siangtho ii hilhna, Kha Siangtho ii gelhna tawh, genna tawh a gelh hi a, tua pen Rom khua a Khristiante, Rom khua Pasian thu um mite laikhak ahi hi. A gelh hun pen AD 57 kim hi-in, a gelhna khua pen Corinth khua hi a, a khak mite ahih leh Rom khua a Khristian mite, Pasian thu um mite ahi hi. Tua Rom khua ah Pasian thu um mi pen Gentile mite lah om, tua ciangin ah Jew mite lah omin, ahi zongin tuate lakah Gentile mi pen a population in ah tamzaw hi. Tamzaw hi. Tua tak ciangin hih Rom khua a Khristian pawlpite pen kuan phut lian hiam, a mihing lam panin ah kuan phut lian hiam cih pen hoihtakin kigen thei lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho siam, Lai Siangtho thukante in ah amau ii sanna ah bangin na sang uh hiam cih leh, Pentecost, tua Kha Siangtho a kibuak ni-in ah Rom khua panin ah a pai mi pawlkhat om ahih manin, tua pen Sawltak a lian 2 a neu 10-na om in cin. Tua ahih manin ah tua Rom khua panin ah a pai, tua Jerusalem khua ah, tua Rom khua panin ah a pai, tua Pentecost ni a Kha Siangtho kibuak ni a a om khate, Rom khua panin ah a pai mite in ah piangthakin amaute in ah tua lungdamna thu pen Rom khua ah ciahpih kik uh a pawlpi phut dingin ah Lai Siangtho thulamsang a siam mite in ah amau tua in ah na sang uh hi. Tua tak ciangin ah hih Rom Lai Siangtho bup pen a theme ci ding hi a, ahih kei leh a topic ci ding hi a, ahih kei leh a thubulphuh deuh ci ding hi a, tua i Rom buppi i a thubulphuh deuh, a thubulphuh deuh, a kawk deuh ci ni maw? Pen, tua pen Rom a lian 1 a neu 47-na hi a. Tua tengah bang na ci hiam cih leh, tua munah Rom a lian 1 a neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh kipawl, pawlkhat ahi mite nungta ding hi, ci-in a kigelh mah bangin Pasian in amah tawh a kipawl theih nadingin mite a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi. Tua pen a patna panin a tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi. Tua pen Rom laikhak buppi a topic, a thubulphuh deuh hi a. Tua pen bang hiam cih leh, upna hangin Pasian hehpihna tawh gupna kingah ahihna, tua pen a topic ahi hi. Tua pen a topic ahi hi. Lai Siangtho sungah Pasian upna hangin Jesu Khrist tawh kipawlna in ah a kipawl mite pen nungta ding hi ci. Tua pen tawntung nuntakna i ngah ding a genna ahi hi. Tuhun tak ciangin ah lai khawng i kikhak ciang, lai i kikhak tak ciangin tuhun ciangin ah gentehna bangin, kei bangin ah i pawlpi lai hong khak ding hi leng, Dear GRZBC hong ci dingin ka gen nop teng gen suk dingin, tua ciangah a tawpna ah ka min hong koih ding ka hi ve. Ahi zongin ah nidang lai-a lai a kikhak tak uh ciangin, nidang lai-a tenah tua bang loin ah, nidang lai-a tenah a khakte min a masa koih. Tua hanga hih Rom a lian 1-na ah, Rom Paul in ah a laikhakna na sim leucin, Lai Siangtho sungah a laikhak bup ah ama i min hong koih masa hamtang ding hi. Bang hang hiam cih leh nidang lai-a lai a kikhak tak ciangin a khakte min koih masa, a khakte thu koih masa. Tua tak ciangin a gennop thu teng kigen pan hi. Tua mah bangin ah a lian khatna ah paisuk pah lehang Topa kammal in bang ci hiam cih leh, Pasian kiang panin hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi Jesu sila keimah Paul in lai ka hong khak hi. Ama ahihna gen hi. Ama ahihna kigen hi. Hih tengah Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu. Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu pen kuamah dang kiang panin hong pai lo-in ah Pasian kiang pan hong pai ahi hi. Halleluiah. Thu khatin gen lehang, tua lungdamna thu a phungpi, tua lungdamna thu, tua gospel i phungpi pen, tua gospel a nei pen, a source pen, a nakpi pen Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua hangin ah Pasian kiang panin hong pai lungdamna thu ci-in ah Paul in ah na at hi. Midang kiang pan hong pai loin tua lungdamna thu hong it mahmah, leitung mite hong it mahmah, a tapa neihsun piak dongin ah hong it pa kiang panin ah tua lungdamna thu hong pai hi. Halleluiah. Tua lungdamna thunak pen Pasian ahi hi. Zan-ah i gen mah bangin ah citaktak le thuman takah hong it Pasian kiang panin ah tua lungdamna thu hong pai hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua hi-in tua lungdamna thu pen bang hiam cih leh, Pasian in ah a tapa neihsun Jesu Khrist leitung mite mawhna puakhia dingin hong pia-in, tua Jesu Khrist in leitung mite mawhna singlamteh tungah hong puakkhiatsak a, ei tangin ah Jesu Khrist singlamteh tungah si a, i mawhna thaman sihna hong thuaksak a, amah kivui-in a ni thum ni-in vangliatna tawh thokik a, amah a um mite tungah tawntung nuntakna hotkhiatna pia hi. Tua pen lungdamna thu ahi hi. Halleluiah. Tua lungdamna thu hi a, tua lungdamna thu pen Pasian kiang panin ah hong pai hi. Kuamah dang kiang pan pai lo hi. Citaktak le thuman takin ah hong it Pasian kiang panin hong pai hi. Tua lungdamna thu Pasian kiang pan hong pai-in, citaktak le thuman takin hong it pa kiang panin ah hong pai a, a tapa neihsun Jesu Khrist in singlamteh tungah ei tangin hong si-in, mawhna thaman sihna hong thuaksak a, amah kivui-in a ni thum ni-in Pasian vangliatna, Kha Siangtho vangliatna tawh thokik a, tua Jesu Khrist a um mite tungah hotkhiatna, tawntung nuntakna pia hi. Tua pen lungdamna thu hi. Tua ciangin bang ci hiam cih leh, Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi. Teelna tawh sawltak ci. Tua ahih manin ah Pasian teelna tawh sawltak Paul pen suak hi. Pasian in ah teel hi, a sawltak dingin, a pastor dingin ah teel hi. Tua lungdamna thu hilh dingin ah Paul pen teel hi. Tua a teelna pen Galati a lian 1 a neu 15 panin ah 16na ah, Galati a lian 1 a neu 15 pan 16na ah Paul in ah hoihtakin gen a, Pasian in, Paul in ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in a hehpihna hangin ama suah ma pek a ama nasem dingin teelna a sapna hoihtakin ah tua munah gen hi. A pian ma pek nangawn a tua Paul pen Pasian in ah ama sawltak dingin a teelna, lungdamna thu hilh dingin ah a sapna pen Galati a lian 1 a neu 15 panin ah 16na ah hoihtakin Paul in ah gen hi. Tua ahih manin sawltak pen kimawksuak thei lo a, ei ut thu a kisuak thei lo a, Topa sapna le teelna kisam hi. Halleluiah. Topa sapna le teelna kisam hi. Sawltak suah nadingin ah qualification ci ding hi a, requirement ci ding hi a, sawltak i suah nadingin ah a kisam om a, i hih pelmawh thu om a, tua pen Sawltak a lian 1 a neu 21 panin ah 22na om in, Judas Iskariot, Jesu a zuakpa hong sih tak ciangin nungzuite, nungzui 12te lak panin ah khat hong pelem, hong sisuak ahih manin, tua Judas Iskariot tangin ah sawltak a pastor ding khat hong teel uh a, tua ah a qualification, a requirement pen tuiphum, Johan tuiphum kipat hun a kipanin Jesu vanah a kilak toh ciang, hun ciang dong Jesu sapna, sepna khempeuh sawltak dangte tawh a omkhawm mi khat ahi ding kisam hi ci. Tua hi ciangah sawltak ding mite pen ahih leh tua tuiphumpa Johan in ah Pasian nasep ah a kipan Jesu Khrist van a kahtoh ciang dongah Jesu nasepna khempeuh ah sawltak dangte tawh a omkhawm mi khat ahi ding kisam. Tua pen sawltakte qualification khat ahi hi. Tua ciangin ah Korin masa a lian 9 a neu 1 panin ah 2na ah zong na gen in, sawltak ahi ding mite in ah a thokik Topa Jesu Khrist tawh a kimu mi ahi ding kisam hi. Tua hi ciangin ah Paul in Khristiante mat ding, thah dingin ah a zon laitakin ah Damaska khua lampi ah Jesu Khrist mahmah ama tungah kilangin, Jesu Khrist mahmah tua munah face to face in ah Paul in ah mu ahih manin ah amah pen sawltak dingin ah qualify hi. Sawltak dingin ah Topan a pian ma pek a teel mah bangin ama tungah Damaska khua lampi ah ama tungah Jesu kilang a, amah a sampa mah in ah tua lungdamna thu Gentile mite kiangah a hilh dingin, Gentile mite kiangah sawltak ahi dingin ah Paul pen Topa in ah sawl hi. Topan teelin sam hi. Tua ahih manin ah ei ut thu tawh sawltak a pastor kisuak thei lo a, i min mai khawngah a pastor Zamkapsang khawng kici mawkmawk thei lo hi. A telsiam Topan thupha pia hen. Ei mi sungah tam lua nai khangin om kei in, ahi zongin ah Mangte sung le Kawlte sungah a min mai-ah a pastor ci-a a koih pen om neknek hi. Om neknek hi. Ahi zongin ah hih tengah a qualification pen i tel ding kisam hi. Tua ahih manin en zong midang khawng sawltak ci ziauziau loin, midang khawng ei mahmah zong sawltak kici kei ni. Topa teelna sapna kisam a, Topa i muh kul a, tua ahih manin ei ut thu tawh sawltak a pastor kici thei lo hi. Ei le ei zong kici thei lo, midangte zong kimawk cih thei lo. A telsiam Topan thupha ngen ta hen. Tua ciangin ahi munah Jesu Khrih sila keimah Paul. Halleluiah. A kimeihsetna ah Pasian sawltak keimah Paul hing ci lo. Jesu sila keimah Paul. Halleluiah. A Greek lai in ah sila pen doulos hi-in, a Mangpau in slaves hi-in, slaves cih tak ciangin ah mivom, Mangkangte in ah hih US gamte in ah mivomte va pai in ah a gam uah ut lo pipi a sila dinga a sapte a genna hi lo a, hih munah ut mahmahna tawh Jesu sila hihna a genna hi. Ut lo pipi a Jesu Khrist pen Topa a nei hi loin ut mahmahna tawh Topa neihna sila a gen ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, tuni-in ah kong dot nopin, nang kua sila na hiam? Nang kua sila dingin ki-ap na hiam? Na nuntakna kua sila dingin ap na hiam? Mawhna sila maw? Sum sila maw? Ahih kei leh Jesu sila dingin ki-ap na hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Paul in amah pen Jesu sila ahihna pen angtang takin gen hi. Angtang takin genin, sila cih tak ciangin a Topa ii deihna banga nungta a, a Topa ii deihna banga kalsuan ding, nuntak dinga a Topa tungah ki-apte pen sila ahi hi. Tuni-in ah pawlpi mite kidong ni, nang kua sila dingin a ki-ap na hiam? Na nuntakna kua sila dingin ap na hiam? Mawhna sila maw, sum sila maw, Jesu Khrist sila? Mawhna sila dingin na nuntakna phalphal lai, mawhna bawlbawl nadingin phalphal lai na hiam? Mawhna bawl nadingin na nuntakna piapia lai ding na hiam? Mawhna sila dingin na nuntakna piapia lai ding na hiam? Jesu Khrist in a sisan tawh hong lei khin hi lo hiam? Nang kua sila na hiam? Nang kua sila dingin ki-ap na hiam? Na nuntakna kua sila dingin phal na hiam? Sum sila cih tak ciangin ka deihna in bang hiam cih leh, sum deih lua liang in, sum bekbek mitsuan in, Jesu mitsuan loin, sum bekbek mitsuan in Pasian tawh kizop ding, Pasian tawh holim ding, biakpiakna piak ding nangawn phawk man lo lianga sum i delh leh pen sum sila kisuak hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Ei pawl sungah bel tua bang om dingin i kilamen kei hi. Tuni-in ah i kihatthot nopin i pawlpi bup in ah Jesu sila ahi dingin ki-ap ni. Halleluiah. Jesu sila cih tak ciangin ah Topa pen, Jesu Khrist pen Topa a na neih ngeingei leh ama sila na hi pah hi. Halleluiah. Ama sila cih tak ciangin amah in ah aana tawh nang nuntakna hong uk ding hi lo a, itna le cihtakna tawh na nuntakna hong uk ding a, ama ukna sungah ama deihna banga nuntak ding ki-apna ahi hi. Paul pen a pianthak ma-in Pharisee mi hi-in, Pharisee mi ahih mah bangin ah Pasian thu um mite, Khristian mite, Jesu Khrist honpa gumpa a sang mite langpang lua, Pharisee lua kisa in ah om a, ahi zongin Jesu Khrist honpa gumpa a san tak ciangin a nuntakna Jesu sila dingin a bupin ap hi. Halleluiah. Jesu Khrist pen Topa in nei hi. Tunin na Topa, na nuntakna na To kua hiam? A kisittel dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Jesu Khrist Topa in nei-in, ama deihna bangin, ama ukna sungah ama deihna bangin ah a nungta dingin i nuntakna pia-in ki-ap ni. Halleluiah. Tua hileh tawntung nuntakna nang hong pia ding hi. Jem Pau Pu in ah, Sia Jem Pau Pu in ah, sum pen to a i neih leh to gina lo hi a, sila in i neih leh sila hoih mahmah khat hi ci. Ahi zongin Jesu Khrist pen to a i neih leh to hoih mahmah, to gina mahmah khat ahi hi. Halleluiah. Na nuntakna buppi, na kha nuntakna bek hi lo, na leitung nuntakna nangawn tavuan a la zopa ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, tuni-in ah i kihanthawn nop in Jesu Khrist Topa in nei-in, ama ukna sungah nungta in, ama deihna bangin ah a nungta dingin i nuntakna buppi pia-in ama tungah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Tua hileh kei Jesu Khrist sila ka hi hi, kici thei ding hi. Angtang takin ah a laigelhna ah Paulu in ah Rom laikhak bek hi loin Efesa laikhak, Korin masa, Korin nihna laikhak, a laikhaknate ah Jesu Khrist sila ahihna angtang takin ah gelh ngekngek hi. Nang Jesu sila na hih ding na angtang mah hiam? Jesu Khrist deihna bangin ah nuntak ding, Jesu Khrist ukna sungah nuntak dingin na nuntakna na pia mah hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A neu nihna ah, Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Hih tengah tawmkhat, ei Lai Siangtho sungah Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa cih kammal, gensa cih kammal tawh na kilekin a Mang Lai Siangtho sungah promise na ci. Promise cih ciangin ah kamciamsa a cihna, a ciamsa. Hih ci-in sim lehang, Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a ciamsa hi a, Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Tua ahih manin kamsangte tungtawn in ah hih lungdamna thu pen Pasian in ah hong ciam khin hi. Halleluiah. Hong ciam khin bek loin Lai Siangtho sungah omsa thu ahi hi. Hih Lai Siangtho a cih pen Paul in ah hih a gelh lai-in Lai Siangtho thak, thuciam thak pen om nai lo ahih manin hih a gennop Lai Siangtho a cih pen thuciam lui a gennopna hi. Thuciam lui a gennopna hi. Pasian in ah tua lungdamna thu koi panin ah kipanin hong ciam hiam cih leh, Peter masa a lian 1 a neu 10 panin a 12na, kamsangte in hih hotkhiatna thu mah kanin ngaihsut belin nei uh a, Pasian in note tungah hong piak ding thupha mah kamsangte in gen belin a nei uh ahi hi. Khrih in gimna thuak, Khrih in gimna thuakin, tua khit ciangin minthanna a ngah nading thu Kha Siangtho in a gen ciangin, amaute sungah a om tua Khrih Kha Siangtho in kua a cihna hi a, bang hun ciang hi ding hiam ci-in a kankan uh pen tuhun thu a gen ahi hi. Vantung pan hong kisawl Kha Siangtho vangliatna tawh hih a gen thupuakte tung panin na zak uh thute mah kamsangte in a gen laitakun tua a gen uh thu, a gen Tua a thugente uh amaute ading hi loin note ading ahihna thu Pasian in tua kamsangte tungah a na gen zo hi. Vantung mite nangawnin hih thute a telnop khat uh ahi hi. I simkhiat Topa kammal tan kiciat Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin kamsangte tungtawnin tua lungdamna thu Pasian hong ciam khin a, Piancil a lian 1, Piancil a lian 3 a neu 15na hong kipan pahin, tua munah numei suan in gulpi lu tuanzan dingin gulpi in ah tua numei suan khetul tu ding, tua pen Jesu Khrist thu a gen, ama gen ahi hi. Tua ciangin ah Isaiah a lian 1 18na zong gen in, Isaiah a lian 53 le 55na zong hoihtakin na gen a, hih lungdamna thu pen hong piang tawm vat hi loin Pasian in ah leipian ma pekin ah Pasian in ah a gelsa ahi hi. A gelsa hi a, hong ciamsa hi a, kamsangte tungtawnin hong ciamin, Thuciam Lui Lai Siangtho sungah a gen bulpi zong Jesu Khrist thu mah ahi hi. Thukhatin gen lehang, kamsangte in ah a kamsanna uh a pulak thu le tua Lai Siangtho Lui in ah a gen thu bulpi pen tua lungdamna thu ahi Jesu Khrist thu mah a gengen uh ahi hi. Amau a gen laitakin bel thei loin, ahi zongin ah tuhun ciangin ei a dingin ah tua lungdamna thu pen leitungah mi in hong suak a, nang le kei tangin ah singlamteh tungah sihna hong gualzawhsak khin hi. Halleluiah. Tua hi-in lungdamna thu pen Pasian in ah a gel tawm hi loin a pat pek a kipan ei a dingin ah a gelsa, Lai Siangtho Lui sungah a gensa, kamsangte tungtawnin a ciamsa thu ahi hi. A neu 3 panin ah 4na ah, tua thu pen eite Topa Jesu Khrih ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung ci le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang, misite lak panin vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Hih a neu 3 le 4na in ah a gen bulpi pen Jesu Khrist in ah mihing pianzia le Pasian pianzia mantaka a neihna a gen ahi hi. Thukhatin gen lehang, Jesu Khrist in ah Pasian pianzia le mihing pianzia mantakin nei ahih manin, aman ah pianzia nih, pianzia nih nei hi. Pasian pianzia le mihing pianzia nei hi. Tua Pasian Tapa pen leitung ci le sa lamsangah leitungah mihingin hong piang a, tua Pasian Tapa pen leitungah mihingin hong piangin, Kha Siangtho in Mary gil sungah gaisakin, nungak siangtho Mary sung panin ah hong suak a, leitung ci le sa lamsang panin ci lehang David suan, kumpi suan ahi hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho lamsangah ci lehang amah pen Pasian Tapa ahi hi. Jesu Khrist in pianzia khat bek nei loin pianzia nih nei a, Pasian pianzia le mihing pianzia mantakin nei hi. Isaiah a lian 7:14, Matthai a lian 1 neu 18 pan 25 sungah Jesu suah ding thu a gen tak ciangin zong tua munah hoihtakin Jesu Khrist in pianzia nih a neihna gen hi. Tua ahih manin Jesu Khrist pen mihing bangin hong piang hi lo a, mihingin hong piang hi. Halleluiah. En i kamah i gen tak ciangin mihing banga piang cih cianga, den nunga kong gen mah banga, a bang hi-in, a kisun bek hi-in, hi lo cihna ve, bang cih kammal a kizat cianga maw. Ahi zonga Jesu Khrist pen Pasian Tapa hi-in mihing in ah hong piang hong suak ahih manin mihing pianzia zahzah nei-in Pasian pianzia zong zahzah nei hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A neu 5 le 6-na ah, minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun Khrih hangin sawltak nasep sep theih nading hamphatna thu Pasian in Khrih nasep theih nadingin kote a hong pia hi. Pasian sapna za-in Khrist tawh a kipawl Rom khua a om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. A Mang Lai Siangtho sungah, "Through him and for his name's sake, we receive grace and apostleship to call people from among all the Gentiles to the obedience that comes from faith. And you also are among those who are called to belong to Jesus Christ." Hih tangah ei Lai Siangtho in a pian loh, a lek loh pen "for his name's sake" cih kammal na lek kha loin, a gennopna in ah bang hiam cih leh, Jesu Khrist min a dingin, ahih kei leh Jesu Khrist minthan nadingin a cihna hi a. Paul in ah hih sawltak nasep ka sep theih nading hamphatna ka ngahna uh pen ko minthan nading hi loin Jesu Khrist min a ding, Jesu Khrist minthan nadingin ah tua hamphatna ngah ka hi uh hi a ci ahi hi. Halleluiah. Tua hi cianga i nuntakna ah, i nuntakna ah kua minthan nadingin ah nang nungta na hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. For his name's sake, ama min a dingin, Jesu Khrist minthan nadingin tua sawltak nasep sep theih nading hamphatna kote Topa Pasian hong pia hi, a ci ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Topa in ah nang sawltak dingin ah hong sam, hong teel kha kei mah inteh. Ahi zongin ama mi, ama sila dingin na nuntakna nam ngeingei leh ama minthan nadingin ah a nungta dingin Topa in hong sam hi. Halleluiah. Ama minthan nading, ama min a dingin a nungta dingin Topa in nang hong sam hi. Tua pen biakinn sung bekah nungta ding hi lo a, na nasepna, na inn sungah, na hihna khempeuh ah Jesu Khrist minthan nadingin a nungta dingin Topa in nang hong sam ahi hi. Halleluiah. I nuntakna pen ama sila dingin, ama mi dingin na ki-ap a, ama sapna awza in ama mi dingin na nuntakna na ki-ap, ama sila dingin na ki-ap ngeingei leh, tua tak ciangin nang minthan nadingin a nungta dingin ah Topa in nang hong sam lo a, ama minthan nadingin, na Topa a minthan nadingin a nungta dingin Topa in nang hong sam hi. Tua na Topa pen amah mah ahi hi. Halleluiah. Tua hi a, tua pen biakinn sung bekah khutlapna, biakpiakna, phatna tawh ama minthan ding hi lo a, tua sangin nang bek na om ciang, na innkuan tawh na om ciang, na lawm na gual tawh na om ciang, na nasepna munah, na hihna khempeuh ah ama minthan nadingin a nungta dingin Topa in nang hong sam ahi hi. A telsiam Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Sawltak nasep sep theih nading hamphatna a ngah pen Paul in ah kei minthan nading, ko sawltakte minthan nading na ci het loin, ama min a ding, ama minthan nading na ci ngiat hi. Tua ahih manin ei mahmah zong i nuntakna, kei aituam a ding, kei hamphat nading ciang, kei minthan nading ciang ci loin, ka Topa Jesu Khrist minthan nadingin ka nungta ding hi cih lungsim khensatna a nei dingin Topa in a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ahi munah, "You also are among those who are called to belong to Jesus Christ." Note zong pen tua ama mi dingin a sapna sungah na kihel uh hi ci. Halleluiah. Paul in ah Rome khua mite kiangah, Khristian mite kiangah lai a khakna ah, note zong tua Jesu Khrist mi a suak dingin, tua Jesu Khrist mi dingin sapna ah, Pasian sapna sungah note zong na kihel uh a na pau-an uh hi. Tua ahih manin Topa in ah eite zong ama mi dingin hong sam hi. Halleluiah. Ama ta dingin, ama mi dingin hong sam a, ama a ahi dingin Topa in hong sam hi. To belong to Jesus Christ. Belong cih kammal a gen tak ciangin ama a ahi ding cihna hi a. Ka zi pen, Cingkhupnu pen, she belong to me. Amah pen kei a ahi hi. Amah pen kuamah dang a ahi lo a, kei a ahih mah bangin Jesu Khrist in ah nang pen midang tawh nei khawm nuam lo a, ama a na hih dingin hong sam ahi hi. Halleluiah. Timothy a lian 1 a neu 9 panin 10na ah, eite sepzawhna hang hi loin ama ngimna sa bang le a dikna hangin Pasian eite hong honkhia in ama mi dingin hong sam hi. Pasian in leitung pian ma pek panin Jesu Khrist tungtawnin tua dikna hong piak hi a, tuhun ciangin eite hong honpa Jesu Khrist tungtawnin a dikna hong langsak ta hi. Tua Jesu in sihna beisak a lungdamna thu hangin sih nawn lohna thu hong kilangsak hi. Halleluiah. Pasian in eite hong honkhia in ama mi dingin hong sam hi. Pasian in leitung pian ma pekin Jesu Khrist tungtawnin tua dikna, tua hotkhiatna, tua hehpihna hong piak hi a, tuhun ciangin eite hong, khol ka lai gelh. Tua ciangin eite hong honpa Jesu Khrist tungtawnin dikna hong langsak ta hi. Tua Jesu Khrist in sihna beisak a lungdamna thu hangin sih nawn lohna thu hong kilangsak hi. Halleluiah. Ama mi dingin hong sapna pen leipian ma pek cin Topa kammal in ah gen hi. Timothy nihna a lian 1 a neu 10 panin a 9na ah, tua Jesu Khrist tungtawn dikna hong piak pen, tua hotkhiatna, tua hehpihna hong piak pen leipian ma pekah hong piak hi a, tuhun ciangin ei a dingin hong kilangsak ahi hi. Halleluiah. Jesu Khrist in sihna beisak a lungdamna thu hong kilangsakin sih nawn lohna thu Topa in hong kilangsak hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, nang le kei leipian ma pekin ah teelsate cih mah bangin nang le kei ama mi dingin leipian ma pekin Topa in hong sam khin zo hi. Tua ama mi dingin na nuntakna na pia mah hiam? Ama sila dingin na nuntakna na ki-ap mah hiam? A telsiam Topa in thupha hong pia ta hen. A neu 7na, tua ahih manin Pasian in hong it a, ama mi ding hong sap no Rom khua a om Khristiante khempeuh tungah lai kong khak hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Amen. Hih tengah Paul in ah tua ahih manin Pasian in hong it a, Rom khua mite kiangah, Pasian thu mite kiangah Pasian in note hong it hi ci a gen ahi hi. Rom khua mite bek a it hi loin, Rom khua pawlpite bek a it hi loin, zial ZBC pawlpi mimal kim khat ciang Topa in hong it hi. Halleluiah. Tua itna pen unmerited love ci-in agape itna hi a, mong nei lo itna hi a, ciangtan nei lo itna hi a, ei sepna tungah, ei hihna tungah kinga loin itna Pasian ahihna tungah kinga hi. Halleluiah. Ama mi dingin hong sap. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Pasian in hong it mahmah ahih manin, agape itna tawh hong it ahih manin, ama mi dingin nang le kei hong sam hi. Halleluiah. Ama mi dingin hong sam hi. Ama mi ding hong sam ahih manin, ama mi dingin na ut mah hiam? Ama mi dingin na nuntakna na ap ngam mah hiam? Na nuntakna na pia mah hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen, ci-in ah thupha paihna tawh thupha paih hi, Paul in ah. Rom khua Khristiante tungah Pasian itna thu gen a, ama mi dingin a sapna thu gen a, thupha paihin, hih dikna a cih tak ciangin ah grace a genna hi-in, hehpihna hi-in, tua ciangin ah nopsakna, shalom, na gen a, thupha na pai a, i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong pia ta hen, ci-in thupha pai hi. Tua nopsakna, tua shalom pen grace i gah ahi hi. Hehpihna gah pen tua shalom nopsakna hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Pasian in hong hehpih mahmah ahih manin, amah hehpihna sangin amah um mite tungah tua shalom nopsakna, kilemna, daihna thupha hong pia ahi hi. Tua thupha a ta pawlpi mite tungah hong tung ta hen. Kei tung pan, kei tungah hong tung henla, tua tak ciangin a pawlpi bup tungah zong i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist hehpihna le nopsakna thupha hong tung ngiat ta hen. Tua hong tun nadingin dena i gen teng, i gengen teng umin i san kul hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Topa, Topa phatna bek.